Shalom. Selamat hari Minggu dihita sasudena. Amanami inanami suangsongoni akayanokon nama dohoti parmingguon di bagas joroon dohot nama dohoti marhite live streaming. Buah-buah dihita ano duksipul epistel diuruti ma korsian punguan paropuan. Atong tapahohoma tapasada marohata tapuka maparminggota hamu dongan sahuria na marlas niroha dohita sadarion alanunga monang Tuhan Yesus maralohon huaso ni hamateani hamonangan ni Yesus gabe hamonangan nang dihita ima natapestahon di hari Minggu sadarion alani hu pasat hami matuhamu selamat pasca madihita warata mamuji debata marede mahita sian bukwede nomor siaplonom ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ari oddo na jinadihon ni Jehovah, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon ni akka padde bagas, ima gabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jehovah doi, halongangan doi anggo di matata. Haleluya. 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 Eomi. Dakpo labe mabiyar hami mida hamatean, ay hodo ulunami ruas mudohami. Di pausat hodo hami sian haholomot tu hatiuron, sian hamatean Tuhan.
Tangihon hamuma patik ni debata na tersurat di Rom 10 ayat sia. Ai malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi. Huhut dihapor siai roham naung dipahehe debata ibana sian akka namate. I masahatna atong rap mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulaw naung partu patikni. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Saya sungguli marohanami, asamu baroha dohot pangalahonami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosata. ICB manguluhon akan pinili. Amin. Jadi gabe hatuoku ibana. Tibbul situtudo siamun ni Jehovah do sibahen hamonangan.
nunga gogo tutu di picang Jahoba ahu, alai datung tuhamatean ahu di pasahat. Oddo bahal ni Jahoba, bongotan ni akka partigoridoi sogut. Ido sahatna, mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Kor parupuan.
sahati dakko maha porsiao tai, songon na hinati dakko ni dongata saha porsiao disadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siato di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panguhuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua-tua penutoru ni tanom, na mulak mengulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak suku tutanoon, manguhumi halak na mangulu do namante. Au porseari todi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, doh dihasani dosa, doh dihatai namadok, mulak mangulu do sugut daging di halak nang mate, doh di nguluan nasora suda. Amin. Tikting di Minggu Pesta Parjolo, parningotan Ari haheheon ni Tuhan Yesus. Tanggal sia April 2020 tolu. Sada, goar ni minggu ta sadarion, ima Minggu Pesta Parjolo, parningotan Ari haheheon ta Rio Ferdinand Aritonang, Inata, Robeka Borusihite. Ruas ni Huriata Nasian Wek Bethlehem, Nir Sada Pitualu kosong. B. Na di hari Sabtu tanggal 8 April 2020 tolu, di basa-basahon tuhata danak bawa di keluarga ni Amata Mario Evandoli kan hutahayan, Inata Rista Meliana Borupurba. Ruas ni Huriata Nasian Wik Antioquia, Nir Sada Walu-walu tolu. Hipasdo dak danaki nang natorasna. Bagian patuluhon. 10 tolu April 2020 tolu, gabe ruas ni HKBP Depok Sadama, keluarga ni Amata Aprianto Sagita Manurung, Inata Lisbeth Marturia Borus Yahaan, Rap Dohot Sada Yanakon. Inganan Nasida, Jalan Haji Sibi, Tolu nomor 704, Serengseng Sawah, Jagakarsa, Nir 200 Sia, Kelompok Judea. Nasida Rosian HKBP, Sawalunto, Resort Sumatera Barat. 5. Barita Habot Niroha, Fred Gokdian Marbun. Inganan Nasida, Jalan Jeruk Tolu, nomor 110 Tolu Depok Sada. Ruas ni Huriata Nasian Wik Galilea, Nir Tolu Sia Opat. Di Patupa Huriata do Parmingguon Maringanan di Rumah Duka Sentosa, RSPAD Jakarta. Tubimuma tarapul keluarga na tinadikonna. Onom. Kunjungan seksi sosial dohot sermon inahana Selasa tanggal 10 April 2020 tolu. Domu tu kunjungan perjamuan kudus na pinatupan ni Huriata tu bagas ni ruas na soboi mandohoti parmingguon di gereja. Kunjungan seksi sosial dohot sermon inahana di hari Selasa
tanggal 11 April 2020 tolu Masohot Majolo. Pitu parheheon ina HKBP. Diari sadarion Minggu tanggal 4 April 2020 tolu mar pardomuan tu parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus ditotopon huriata do gabe ari parheheon ina HKBP. Dung sipul tikting tapayutiut ma panorangion na pinasahat ni seksi paropuan HKBP Depok Sada. Walu titing naso jinahaon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhi TWA wik tabe. Songonima titing masa di huriata di bagasan mingguon, sai di pasu-pasu tuhatamai tau sangap di goarna. Shalom. Selamat Paskah ma dihita amang inang dohot yanakon nami. Puji Tuhan, kita bisa mengikuti ibadah di siang hari ini, di ibadah Paskah. Sudah holan ala asi dohot holong ni rohani tuhata, napa dumuhon hita, boy hita marahi pason, rosian bagasta masing-masing. Nahu hormati kami amang pendeta nami, amang bornok si hombing, nahu hormati kami amang inang parhaladoni huriata, songoni nahu haholongi kami, amang inang dohot sude yanakon nami na ro apala ditikyon di ibadah ta di siang harion. Dison jong dohami amang inang ima mewakili sian parupuan ni huriata, ima sian seksi parupuan na pabuahot tu hita amang inang di pesta pareheon ni parupuan apala ditikyon na tapatupa do piga-piga songon kegiatan ima nama nomu-nomu pareheon ni parupuan. Ima na salah satu payason gereja adong mai tikina diulahon sude parupuan ni huriata. Na paduahon lomba kor parupuan sude di parupuan ni kelompok. Jala apala disadarion inang amang di hari Paskaon sude parupuan na melayani ima na par kolektan na menerima tamu jala madok hata sudeon sian parupuan ni huriata. Jala di puncak ni parheon anon amang adong dotong puncak na tabaen di sima anon tabaen songon acara manortor per week itu di sima non jala las tabuan siluata masing-masing. Jala di panortoronon tongdo dohot sian anggota kor adong di huriata ima kor ina Hana, kor ina parupuan, kor ina Esther, dohot kor ina Arko. Rap ria mahitanon amang inang madohoti ulaoni. Jala dison amang inang pos dorohanami, tuhamu inang nawaholong yami, nabuhi hita inang rap patupahon, akan nauli nadenggan tuhuriatai, asalam marbungaran hatani tuhani, marhite akahita ina di huriata. Jadi di sude rangkaian nataulah di pasca di pareon ni parupuanon husosoy hami dotong tuhita di akainang nami naposo dohot akainang nami nang mar umur pe nang lansia na holong hami harap dorohanami rohi tainang madapoti ima jam 10:30 jala dison inang hu tolhasok kami saotik ahama natahatai di sermoni ima porluna tu hita inang asalam manabay di hita mangatusi hita di hatani Tuhani jala disima hita boy rap marsaur doh akka dongata ina jala si adong do molo di parsermonani si adong si berbagi duka dan suka disima hita lam tubuh holong di hita satu sama lain jala disima tong adong inang tapatupa songon komunikasi dua arah
molo adong na hurang takas di hita taringot tu hatan di Tuhani jala di dongani amang inang paditani huriatta do hita di sermoni. Jadi napos dorohanami nang hula ko kami use rap mangulaho kita mangulahon akan nauli na dinggan di huriatta. Jadi di son amang inang tongdo dohonon nami apala di tikyon sidok mauliate hami tu sude aka inanami na dohot berperan mengaliati kina melayani hita di aka kolektan dohot di aka penerima tamu. Jadi songoni mainang nahu hawalong yami hehe mahita sude inang maka tidak kon hatani Tuhani di dia pehita maringanan alaido disuruh Tuhani itu hita asahehe hita ma pasahaton hatani Tuhani terlumubi ma tu aka dongata naso uboto sadope jala hehe mahita inang mabuan akayana kota asalam manada nasida di hata ni Tuhani moleate madihita moleate madi tuhata jala tuhata mana mangaramuti hita diganup ulauta marsada-sada Tuhan mana madongati hita horas madihita mang inang. Yesus Raja Hamoluani Napa duduk konsi polisi Las maruh puji Tuhan Allah nang kalu amatiani Sesa dosa haleluya Mangolu Yesus haleluya
Jesus now, hey, hey, hallelujah. Pujian Dehon, hallelujah. Hamonangan Tuhan tai, nama naluhur si polisi. Las maruah puji matuhari, alarang telu amatiani. Sesa dosa ta haleluya, mangolu Yesus haleluya. Dami ni di batana sumurung sian saluhut rohan. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Namanuk kumajau di hamu damang do dainang. Holadungo hita na sugut ise mamadok tu keluargana tu inata tu amata nang tanakonna madok selamat pasca jujur maju tunjuk tangan maju ise mah. Iya, amang siwarani. Berarti sudi hita holat di website do tawana te. Do tu Facebook masa perjulu taro selamat pasca tu halak na asing. Alai tu inatarang taro selamat pasca. Aliau balikgo ala hudo nabdari ala terhukirim jam 11 selamat pasca tor dipengok dana hido do inata. Belum pasca pak ninna. Ale tapat julu maniku selamat pasca maniku jam 11. Alai neng dohonota imana kay iko perjulu do hita maddo selamat pasca tu amata do tu inata baru pe tabay ma tu WhatsApp tak kirim marupani foto selamat pasca nang tu akan asing. Amin. Atau sonari udok maju tu hita nunga hehe Kristus alusna ima tutu nunga hehe Kristus sadar tulu salam jo hudokom nunga hehe Kristus atong masih jalangan maju tu siamu dok tu habirang sambil nedok habirang nema nunga hehe Kristus dia dusi ima tutu labatan nak sutung ngarong namar suguni roha sutung narok kacir rohana di pasca di haheheon unang ngarong bejuk ni roha unang ngarong arsak unang ngarong musuh abe arok kia musuh ta arong juk ni rohata ala yang di pascaom lepas masudi dangadong be alani di hamakadong asahapor siam barita nauli nagabe hatan debata di pasca sadariom dinaukehe Kristus manaduhok kematian. Natar surat di hatan debata di Kolose bidutolun ayat 1 ayat 4 tangihok kamu ma hatan itu hata. Akana digijangido si jalahan. Asa molo nang rap hamu dipahehe dohot Kristus. Jalahi hamu ma ka nadigijang ay di sido Kristus hudul di siamun di debata akka nadigijang ima parhaho kamu unang maakka naditanoon ay nung amate hamu jala bunido ngulumuna rapon Kristus di bagasa debata ala iya dung gabi patar sogot Kristus hanguluat tai disima gabi patar nak kamu rapun ibana di bagasan hasangapon ido sahakna di hamuna donga sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus tabo todong
Hakeheon ni Tuhatta Yesus Kristus gabe sada pusat perhatian. Sada nasakral doi diajaran ni hapor seota di halak Kristen di sadok portibiom. Anggoda ngadok kaheheom. Tadok do disi ima dangadong perminggota. Anggoda ngadok kaheheo dangadong domingo. Ima kemenangan. Ido benar sedo akapat debisuk bahwa pasca itu adalah jantung iman orang percaya. Di dalam perjanjian lama pasca itu adalah Tuhan melakukan penyelamatan bagi umat Israel. Di dalam perjanjian baru adalah pasca itu Tuhan juga menyelamatkan umatnya dari dosa. Dan di dalam gereja sekarang, pasca itu adalah kemenangan perminggota. Ala nahehedo Yesus sian namate ido bana merminggu hitam. Didoksi Paulus mai di 1 Korintus 15 ayat 14. Anggo so hehe Kristus ya kamatean. Dido ibana rumarma jami tanami. Kalau Yesus tidak bangkit dari kematian, khotbah kami sia-sia. Dang marlapata jami tanami i. Dang margogoi. Tetapi karena kebangkitan Yesus Kristuslah kami semakin berani. Jalaido saksi-saksi akapadiddangiom nang songoni di pamiliton nang disisian na 10 sadai. Ketika kebangkitan itu mereka tahu gabe hidup pamor haton nasida semakin berapi-api. Mereka tidak pernah lagi ragu. Dakkeabe mabiar nasidam. Alani ido sada keunggulan ni hapor syauta. Keunggulan di hapor siapa nama dok ima songon edeta nomor 20 siai. Mari di maju kita edde 20 siai nak kain ngani. Edde 20 siai. Tedoma ayat sada. Ate di dia suruh minuai mati. Ia monangan minuai ate di dia sorok minuaing o hamatean. Di dia hamonanga minuaing banua toru. Natalu do hamusude, natalu do sibolispe ditaluhon Yesus. Dang marlaku be sorok nai. Dang marlaku be sengak ni hamateani. Manang tabotoro be sorok dia makadamang do denang. Sorok molo di huta, hola di harat, dal ulu nibau, barang letangan nibau, itor bongkak do matai. Dungi itor Roma dongan, bangalok sorok nai, tu sima jujung mi, gabe bongkak ma, sampai 2 hari aeon, bongkak matai, bongkak sudah hiranamaru mangalang pitani biya hape daw, hape nadi yalang sorok nai do. Lapatan na sorok nai do babe kita bengkak. Gabe roh hagaleon, gabe roh sahid. Sengatnya itu membawa penyakit bagi kita. Alani dido edetai do di dia sorok mi hamatian. Namar labatan tidak ada lagi. Gogo ni hamatiani.
Selama ini kematian ditakuti oleh murid-muridnya. Selama ini kematian dihabiari jolma. Apalagi halak Batak. Asal namar gor hamatean. Itor saya mabir do halak kita. Ido benda sedo sertabi jabom. So ido pani bengamar sertabi. Holat di guari hamatean. Alani do mabir do jolma lau tu kuburan. Di tahun 71 tahun 90-an dibuha-buha hiju ikol lau do tu kuburan. Tujuannya hanya satu, supaya umat-umat Kristen jangan pernah lagi takut kepada kuburan. Amin. Dong besi biaran dibudak kapat ditamain. Ayana jului mabir do tu kuburan hola lewat sa kuburan ni marsatabi do. Satabi pungina habiar musia bangalu sapudi. Oh ina. Habi narong go martabuni rupani. Las nama mereka ti memana. Labatan na bahwa halak Batak pe di awal nai mabir dong. Alai di konse opui Dr. Justin Main. Bahwa untuk mengalahkan soropi, mengalahkan ketakutan ini, ay halak Batak dihapor saya dong begu. Ay naguda ngebegu halak Batak, arong begu gajang. Bayi itu dah ngirian. Arong begu atu. Molo di son di Depok dok me bilik magic. Marang idok me ketok magic. Apa tanda adong begu na motar. Adong begu na birong. Bahkan di Jakarta adong gue begu nasa ancole hate dokom. Begu siga jangobu begu. Lapatana ternyata juga sampai sekarang masih ada ketakutan manusia terhadap hantu akabegu. Alanido di dogma asadang berengota bahwa Yesus yang bangkit itu bukan hantu. Dan begu Yesus nahehei. Tetapi ia adalah dibangkitkan iman kaningani asa diingot unang lupa na sida di hatani di batang. Nama do ikon hehe diari patuluhon. Lau sido dia makadonga sahapor siam. Diliot haheheon ni Yesus sido tu hita pakirimon. Asa di bagasa pakirimo tay iman kangani sadok na sanapor sea dang mabiar betu hamatean. Jalay lasro hatta nuaing molo taida jolma lasbo hape porsuk di hamatian na diara hiron nunga mulai tabobe dangadong be na taida rupani sape olo depresi sape dang olo mangan mar minggu-minggu mar bulan-bulan ayang guna jului olo sape dang mangan 3 hari alamate kekasihna alamate anak nalah olo sampai berbulan-bulan bahkan sampai mereka menutup diri. Alayang unuain dahong me puji Tuhan mah karena kita semakin melihat bahwa kebangkitan Yesus Kristus memberikan pengharapan pekirimon nama ngolu tuhita nama dosongon nedok si Martin Luthering hamatia parhitian kematian adalah tidur sebentar jelas sedok kematian di baliknya itu ada iman akani dia mai kehidupan yang kekal. Jala tengok ma muse di bagasa 30 tahun. Kebangkitan Yesus Kristus mengalehun sada kenyataan baru. Ahama kenyataan baru dia makadonga sahapor siam. Hal naso mungkin di dok rohani jolma ido na taida di bagasa 30 kon, tetapi bagi Tuhan mungkin. Ai adong dope heata boto jolma naung dikubur. Hehe dangarongi. Alai ido di bagasa 30 tahun supaya kita meyakini bahwa dengan kebangkitan Yesus Kristus memberikan kepada kita iman akan hal yang baru nama dokter kita satu kenyataan baru dia akan aporsiai dangadong naso mungkin. Ido benedo si Paulusi di Filipi 4 ayat 10 tolu. Saluhu nado tarpatu pa aku marhite-hite ibana namar gukui honam. Namar labata de udang tado kodang mungkin. Alam narang ina po ko sau. Unang dok nang mungkin ko gabe. Boy pegawai negeri. Unang dok nang mungkin ko bagai dang boy kuliah. Anak-anak Tuhan jangan pernah berkata tidak akan mungkin. Harus berkata bagi Tuhan tiada mustahil. Amin. Aruna mate Yesus di bagasa 30 tahun. Natarayahu di bagasa tikiom. Hehe ibana. Ido keunggulan di hapor siotan. Karena di dunia ini belum ada Tuhan, belum ada yang mengaku bahwa Tuhannya pernah mati. Tapi Tuhan kita pernah mati dan bangkit kembali. Sebuah adalah yang harus kita katakan, baik kita asa lem bersemangat.
Alani ma dia makadonga sahapor siam. Ahadonan dohono ni turpuko tu hita tarlumo bimang di surat ni si Paulus tu huria Kolose. Ado piga-piga na dohonon na memang nabiasana sian opa evangeliumido sai di pasahat gabi barita nauli di pasca doh di Juma Agung alai anggo di bagasa tikiom dibuat ma sian surat ni si Paulus tu Kolose. Di Kolose tu ulu nakengani mana dohonon nam. Ido bedero nakengani si peopotang. Dino disi asa molo nang rap hamu dipakeke doh Kristus ni nadia sading. Didok madia me jalahi hamu ma akka nadigijangi. Jalahi hamu ma akka nadigijangi. Asa dang nadi portibio nak kasih jalata dia makadongan. Bukan yang di dunia ini yang harus kita pikirkan. Alai molo holan nadi portibio do saya tapi kiri holan arta hola jamatan hola kadagingod do nadangol do hita di siak kadongang alai di ipaingod do di ayat sadai ima asa eahi hamuma carilah perkara yang di atas lului hamuma imana kaingani di dia dokoni jalahi hamuma akan digijangi masih jalatai. Dido si Paulus me di Filipi tolu ayat 14. Jalahau ma ima padang si tujuane. Padang ima namang dok ima banua gijang harajau ni debata. Ikorak mangulu hita perlu lo pikirat ta hepeng perlu. Tetapi jangan karena uang hidupmu. Jangan karena jabatan hidupmu. Unang alani hepeng dijual hoha porsiaum. Unang alani jabatan kamu tidak mau mengaku sebagai anak Tuhan. Gudang do halak na songoni di sesa porsiona dang di baik Kristen agak abu-abu hanya persoalan jabatan supaya naik jabatannya nadangol doho di si. Kamulah yang paling parir, no parir mau, na paling menderita ketika kamu menyamarkan imanmu hanya persoalan jabatan. Gudak kalak na songoni hanya juga persoalan rokap jodoh. Sehingga ia mau menjual imannya. Nadang lo toko disi. Dang dihiri po ima nasia banogijang. Alai didok ma di Filipi tolu ayat 10 pati. Ia nasia gijangi ido situ juom. Napa dua kon di ayat 2. Di ayat 2 dok akan digijangi ma paroh kamu unang ma akka na ditanoom. Pikirkanlah perkara-perkara yang di atas. Bukan memikirkan perkara-perkara yang di dunia ini. Molo di Tuhan Yesus di Matius 6 ayat 10 sia 1 ayat 20 sana. Janganlah hanya memikirkan yang di dunia ini. Jala di dokme di Lukas 12 ayat 34. Ia disiartam di sido roham. Nanai dohono dari makadonga sahapor siam carilah kerajaan Allah. Di Matius 6 ayat 34. Saya jumolo ma lului hamu harajaun di bata. Iya. Labatan na jumolo ma cari dahulu ke sana dang na sopor lui. Alai taingo dora dia makadongan ima Raja Alexander. Ajuk-juk aku jami tahun bagaimana cerita Alexander, seorang raja yang penuh ibawa, tetapi sama umurnya seperti Yesus Kristus, umur 30 tahun dia sudah meninggal. Tetapi sebelum ia meninggal karena ada penyakit di dalam tubuhnya, ia memanggil para jenderal-jenderalnya, dipanggil jenderalnya. Ia berpesan, "Anong molo mateau, naparjolo baik kamu ninna." Ia nama buah petikon dokter spesialis, dokter yang terhebat di negara kita ini. Itu nama buah petikon mana. Yang kedua, kalau saya nanti sudah mati, semua hartaku, semua uangku, semua emas yang kumiliki, semua itu harus dibuat di jalan. Sudah saat udian. Yang ketiga, kalian jenderal-jenderal ingat, nanti setelah saya mati, tanganku dilepaskan dari peti. Akhirnya Roma jenderalnya bingung. Tapi ada seorang yang berani. Jenderal berani. Raja, saya mau tanya, kenapa 3 pesan ini perlu? Dan apa maksud dari pesan raja? Didok Raja Ima.
Ia pesan na parjului molo hudok iko dokter na malo jala dokter si polisi yang paling hebat membuat mayat tubuh petiku. Ternyata yang mau saya katakan bahwa hidup saya tidak bisa di tangan dokter yang terhebat pun, hanya di tangan Tuhan. Amin. Yang kedua disukuni mana mamuse? Apa itu tujuannya? Kenapa hartamu? Dido ibana ma bahasa sudah, karena harta yang kucari itu semuanya harus kutinggalkan, dan biarlah dinikmati banyak orang. Asa dinikmati jolmaon nina rajai. Yang ketiga, kenapa saya harus membuka tanganku di atas peti? Maduk selamat jalan, selamat tinggal. Aku mau berkata, ternyata aku datang ke dunia ini, dan ternyata dengan pulang pun dari dunia ini, roh atau portibiok tangan kosong dong. Muda peamu se tutanoi, tong do tangan kosong, tidak ada yang saya bawa. Itulah pesan yang saya katakan. Alani dido ibadah mak, carilah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Ai tinggal do saluhu nai. Amin. Alani sotung marbarai amat tado ina taholan alani ka arta, alan jabata sotung arwah kana muruk sotung. Tetapi berikanlah harta kerajaan Allah bagi anak istri, bagi keluarga kita, tanamkanlah nama dok dang naso perlu hepeng sotung gabe do kamu hidup pada shopping na perlu hepeng sotung salahmu. Au pe sotung gabe salah, perlu uang perlu, tetapi jangan sampai hanya perkara dunia kamu lupa perkara surgawi. Amin. Ia dung gabe patar sogut Kristus hangulutai di sima gabi patar nak kamu rapon ibana di bagasan hasangapun. Omma nautabu dia makadonga sahapor siang. Ternyata nung gabi patar di bere portibion. Ima haheheon nai di leodo tu hita dia mainot nakangai di lehodo huasona. Di huasona itu hita dia makadonga sahat tutikiom dakkiabi mabiar. Itu sebabnya Paulus selalu berkata, ido ibana dewi molodakku jami tahun pergabus doasi molodakku jami tahun hasit tongami ido ibana marjia ma'aum, celakalah aku jika aku tidak memberitakan firman alani ko sudidu hitala kagani nung patar gabe rakdo Kristus gabe berani ma songo sisiani gabe berani ma na 10 sadai makatahon aku nampe audison nakeng sa mulai konsistori di hapi akaparupuan doaw. Bah, ijolo parupuan dipudi parupuan ay tonga-tonga. Lapatan na dorok ko ba mau lihat emang. Ternyata hari ini adalah hari kebesaran bagi perempuan. Puasa. Ay na parjolo mangida kuburan ni kosong parupuan do ima si Maria Magdalena dohot akadongan na inang. Laudo na sida tukurani laho mamiyahi ima bakke ni Tuhan Yesus alai di ida na sida dang di sibe Yesus. Lau sido say tapasomal dorupani di pesta Paskah songon na ni inang nakangani di ketua di parheheom mau membangkitkan naung hehe akaina na marlapatan doi bahwa Yesus mau menyat asau nang menekbe rohanya kaparupuanom alai jana huruk go jamitana sugut. Buasa dang ina didok di HKBP. Alai didok seksi perempuan. Seksi pelapatan na perempuan do didok. Kata perempuan berasal dari kata oppu. Jadi kata perempuan ini berasal dari kata oppu. Alani halak na burjutu boru-boru sahat do itu namar pahopu. Amin. Ido asal burjutu inatana ikko marpahopu di alai mo jukat hatok do lewati. Nah pasan. Ido bener tong ikko burjutu perempuan. Jadi ayaw bisa burju biatu perempuan. Lapatanna ba kebetulan las tolu boru di jabu. Jadi gawe lasongoni ma burju na rupane. Baka golo gawe sa diburu kinatong. Mubaro ho namar buruinin na. Hape memang nasiningo do hatao. Iko burju tu perempuan tu boru-boru. Asa urang menek jala argadu di bata ido beneto pada bata boru-boru. Supaya perempuan itu lah mitra laki-laki.
mitra dan gabe ditorutai dan gabe ditaperbudaki alai ikorapdo. Alani sesomal duta begi padohang. Di dalam kesuksesan seorang suami ada kurang gogo kamu. Ulah kamu selai. Di balik kesuksesan seorang suami ada istri yang hebat. Ada pabrik kamu aja musai. Di balik kesuksesan seorang istri ada suami baik kotong udah hebat, tong udah nukawotong. Ada suami ketakutan, mana gina foto. Kotong orak saru bato. Ayah pedang berterima be distilai. Ikorak doto. Suami yang sukses ada istri yang hebat dan istri juga yang sukses ada suami yang hebat. Unang atau sono, Pak, jam 7 aku berangkat ke kantor, kunci mobil. Itu ripanasi nak ya mata itu ka. Unang masongo di lapatanna rap sukses mak lapatanna unang terbalik, bolo terbalik ngeridui. Tetapi harus arga buru-buri, arga bawen. Napa dua kon nalai dono na iman akengani tu parapuan. Kalau hari ini kebangkitan Yesus Kristus mau mengingatkan kita secara khusus aka parapuan nakengani, sama siya olong kamu parapuan ini. Ternyata setelah diteliti di dunia yang sering saling menyakiti adalah perempuan sama perempuan. Dan bawa, jarang do bawa, alana jarang do bawa suami kedua. Tapi yang sering adalah istri kedua, istri ketiga, istri keempat. Anggo bawa dangoloi suami kedua. Artinya adalah haka buru-buri olo mani di donganna. Olo maribang doho donganna. Nah marlapatan mau menyakiti sesama perempuan. Alani orang olo hamu istri kedua, jangan mau. Jangan mau. Ikon unang olo maribang. Lapatan na disi bahwa status kita adalah argado. Jadi sotung songonido aka perempuan na salingan menyakiti sesama perempuan. Idong godang marbarai namar paromai do namar simatua. Toh dia mang do taminang? Daw babulate ma. Babulate ma bapuji tua ma molodang be. Ao pelas raku molodang be alana nasi jo persoalan di rumah tangga simatua na do paromen na do. Anggo hela do simatua na kompak doi rak mardapol doi. Alani ma dia makai nami. Las rohanami megastikyo hehe mahamu burju mahamu marsimatua. Amen. Suatu ngarong menganggap si matone musuna, tetapi adalah mitranya. Sesama perempuan harus mengasihi. Iko boy songon si Maria Magdalena. Dohot dongana perempuan ni rap nasida pabuahon nang monang Kristus. Jala songon si Naomi do si Rukma. Naomi dan Rut selalu berkata, Tuhanmu lah Tuhanku. Debatam nama debatakku, suku mulah sukuku. Namar lapatan doi dang maribar be di si Naomi do di si Rut. Alania holong naim sesama perempuan itu harus saling menjaga dan saling mengasihi. Atau kalau sima di pesta Paskah naung hehe mahita saluda hehe masih nak karohan agali ala si bagas tikiom laos di padame hita marilah beritakanlah Injil itu, beritakanlah kebangkitan Yesus Kristus supaya semuanya bangkit dari segala kelemahan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat mariho ale Tuhan debata na pengoto kami marhiti hatam na badie tarlumobi Tuhan di bagas tikyom di pesta nami pesta haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Heheho Tuhan siya kamatean dang dapok rohado pikiran ni jolme pikiran nami. Alay marhiti haheheon mi ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nasohiat dapat pikiran ni jolma laos ido di paturuk ko Tuhan di bagas atikyom. Sahola siya kapor siyaw do Tuhan. Molo pe gudang do ditikinay na ragu-ragu. Gudang na mabiar. Alay dinaw takas Tuhan. Huhagolo kami marhiti hapor siyaw namin. Dang mabiar behami Tuhan pabuahon hageyomi. Asa marhiti hageyomi Tuhan pay baruhon ngolo namin. Jala marhite hayo mi Tuhan mangalir pakirimon na mangulu di kami. Atau ngali Tuhan lausido bonon nami di keluarga nami, di punguan nami, di marga nami. Nagsongoni Tuhan.
di Portibion. Dang adong be sorok mi Tuhan. Dang margogo be sengak mi. Nunga mate sorok ni hamatiani. Nunga ditaluhon atau Tuhan. Tau mahami mangula ko ni di bagasan ngulu namin siya pare. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Songonima Tuhan di parheon ni ina. Di padomu Tuhan di Paskah. Molope Tuhan dang odobe puncak parheon na sida. Alay dimulai marhite Paskaon. Asa siya nomba Tuhan na sida. Dia kahatan di bata. Di parsauran. Di rumah tangga. Nang dia kana humaliang. Boy akay na Tuhan. Patubuhon dame di keluarga. Patubuhon dame di huria. Patubuhon dame di tonga-tonga ni Portibion. Songon nasida na parjolo marnida haheheoni. Sa tong matong nasida Tuhan. Siwa dame manangidi api Tuhan nasida maringanan. Ale Tuhan di bata bonon nami do di bagasat tangyang nami. Dinaw di lioko Tuhan di palimeko danak. Ima di keluarga ni amanami Rio aritonang inang boru site. Pasu-pasu matuhan dana nang ni palimehoming. Songoni na natorasna. Nang songoni Tuhan di palimeko sa dana di amanami Mario hutahayan inang boru purba. Pasu-pasu madadanahi nang songoni Tuhan natorasna. Nang dia cara nami Tuhan di hari Minggu tanggal 16 April. Nanay patupan ni huriam Tuhan ima padidun nabadia. O ma Tuhan napatulus soni. Jala songoni marus ni huriam na baru mendaftar Tuhan di huriam gabirus ne baru keluarga Aprianto manurung inang borusian rakdo salah yana kona pasu-pasu ma Tuhan nasida gabirus na burju Tuhan bono nami do di bagasat tangyang nami ima na marhabuk ni roham di minggu na salpu ima ina nami inang nyonya sirait boru hutabarat asa homa Tuhan na mga pulis de keluarga na tininggal hon ni inanami. Pasu-pasu Tuhan akka yanakon na tininggal hon na Tuhan. Songonima nang jumolo inanami inang nyonya marbun boru si bolon. Homa Tuhan na mga pulis sude keluarga yanakon na Tuhan. Sa totong mali Tuhan marhiti apul-apul na sumurong na siya ko'y maliog-gugut to akka pinoparna. Ali Tuhan di bata natongon ng dibagasan para sa iton ros ni Uriam. Ima asi majuntak. Nyonya di nababan borsiaam. Nyonya bi hutagalong borutobing. Inanami Dr. Elprida Borosinaga. Songonima nang yanakon nami Erwin si Regar. Asiro hamali Tuhan dewata apeo tangamu nabadi mga lehon hamalumam. Nangali Tuhan ditatongon na ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan Bros ni Uriam di bagasa minggon. Leono mu pasu-pasu marhite gajang ni umur do ahi pasong. Ale Tuhan dewata dia kerus ni huriampe na masihol dihagabiyo Tuhan asiro hamdang adon na Tuhan na sotar patu pao leono mo Tuhan hagabiyo dia kerus ni huriami songoni manang ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan naming dia kerus ni huriam na masihol nang dia ka rokap nito dina Tuhan o ma Tuhan na mga leho ni ditikina nang dia kaya nako namin na marsikola mula na met satu perkuliahan tinggi Tuhan asima roham leono mo habis dia kaya nako namin Nangali Tuhan dia kena mangali perkara jawab pe Tuhan patulus. Mari dimeta laos tapasa mapiliatta. Lord.
Nunga hehe Tuhani, jala naung rapamu dipakehe dohot Kristus. Jalahi hamuma akka nadigijang. Ikon hehe mahami jala lawas mahami tukulawan nadinggan. Jala tikang kondok nami mahayon nai akadoan naman yang malyam. Nunga hehe Tuhan Yesus sian namate. Alani borha mahita manopot akka ulat tabi di bagasan las niroha. Haleluya, haleluya, puji Haleluya, haleluya, Tuhan Tuhan dari. Haleluya, haleluya, puji bernai. Tatangnya koma peliata. Ale Tuhan debata amanami na di ba nagijang. Hodo haron ni salukut sile kuleo na dengan do naso libasan na monitus. Upasatay masyan nasa ni tambile nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may daramoti asa ho sa kami pilianom. Pati bulo jaw mo tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami markite-hiti to dim. Asalam tadami gudang ni silihul-lihom itu kami. Asalam girkir hama do mo liate tuhom. Markite-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha. Muliate marohanami jala pujon nami maho. Ala naung dituboko hami padu halikon sian godang ni ansi ni roham. Tupak krimo na mangulu markite-hite hahihiyon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabi si palua jala si pangulu anak mi dihami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, sihut tonon nami. Namarlas ni roha do kami nuaing marningot hahihiyon naing. Nunga talo sibolis, talo hamatrian, talo bonotorum, dang mabiar behami, mida hamatian dohot sorop na. Ay nunga monang Tuhan namin, ulu balang nagukuing. Ibana do managyo kami siya kamati at tuhayo sugut. Alani ubayin hupangido hami, saya si maroham. Patugu mahapor siya nami, maniyo barita na uliing. Asa unang ganggu roha nami, dinahubulu sami hamatiani. Sa isang gulima roha nami, dohot rohani dongan nami. Sarap hehe hami siyan parohaon na buruking. Asa terlo kami parangin e barong. Say pasu-pasu huriam, dohot parbarita na uli. Namamarita akong hayon ni Tuhan nami. Salam tersunggul akka na pidim roha. Jala hehe siya dosa nabi. Say papos marohanami makka porsiyahin. Naung mardame. Jala mardumu hami tuho. Ala na pinadinggan na pinatupa ni anak. Say pasabam. Jala pamalum marohanami. Topa ma rohana yas. Doho tod dinamarsi o di bagasa kami. Asa terhadong cukup kami. Naung pitor hami. Ala ni hati goran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Sa isang gulima pagkrimon na mangulu di amin. Ang sa tarapul rohan nami marningot akadungan nami ng jumolo
niala min. Jala asa tarapul rohanami manao si tauno dihasyanganon. Saya puli maakka na matean, na dangol, na pogus, na somarama na somarinam, akan na mabalu, do akan na malungun tubaw na gicang, marhiti-hiti hakikiyon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen aliyaman namin na di ba na gicang, say pinarbadia magwarmo, say roma harajom, sa sao malomo nilo hamdu tong sa ni ba na gicang, lehom matuhami sa nguluan siapari. Si sama dosa nami songo panesa nami, di dosa dengan nama dosa Tuhani. Unak kami tu gitu pangucunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahom. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midahom. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuhom. Jala di pasar rohom madamena tuto dimunabi. Siya kami parhubas di bagasan tikyon pasahat to Tuhan muna damang do denang. Nunga hehe Kristus. Ya masih jalan ngamai tatu siya menurut Tuhan birang.